Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ааспыт сыл ахсынньы 30 күнүгэр 100 сыл оҕолоро диэн бырайыак хапытаала саҕаланарын туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Бу быйылгы сылга өрөспүүбүлүкэ өттүнэн төрөөбүт хас биирдии оҕоҕо ананар. Тустаах хапытаал 2022 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри оҕоломмут ийэлэргэ, ону тэҥэ соҕотох төрөппүккэ уонна соҕотох аҕаҕа эмиэ бэриллэр. 100 хоккуобайы оҕо туһатыгар кредит тэрилтэлэригэр ууруохха сөп. Оҕону үөрэттэриигэ. Оҕо доруобуйатын көрдөрүүгэ, социальнай реабилитацияны ааһыыга уонна санаторнай-курортнай эмтэниигэ. Эми тому атыылаһыыга. Дьиэ кэргэнинэн дойду иһинэн сынньана барарга айан төлөбүрүгэр. Олорор условияны тупсарыыга, дьиэ-уот өрөмүөнүгэр. Тимир көлөнү атыылаһыыга, хаһаайыстыбаны сайыннарыыга. Оҕо доруобуйатын уонна тус олоҕун страховкалааһыҥҥа. Тэттик сүбэлэри тускутугар туһанын.